Bâjâ sè angang, "Ha, ha," èkowa. "Absap, absap." San la mella' wa' teppa' ka lakèna. Dhi lakèna la èangghep absap. Jauhi tello' nga, ngacepper, ngacepek, ngacopok. Bilâ marè PPKM lo kana? Ma' èghu'-ghâgghu' bân Jokowi bân minggu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاءنا بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى: اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. آمين يا مجيب السائلين. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para kiai, para guru ngaji, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè alèngghi è pasemowan molja malem arè samangkèn, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Mandala beserta sadhâjâ aparatur èpon. Yang terhormat keluarga besar Bapak Ferry Pradanal dan Ibu Rahmatillah, sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ acara tasyakkur atas ampon lastarèna ikhitan tor jhughân walimah al-aqiqah Nanda Muhammad Izzul Maromi sareng Nanda Muhammad Azam Al-Farisi. Sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, patot kèrana bhâdhân kaulâ ajunan nambâi rasa sokkor ka Allah. Sè ka'dimma è malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ètakdir kaangghuy bersama nambâi rasa sokkor ka Allah karna bâdâna tambâ'ân kaluwarga, tambâ'ân ommat èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma kaulâ ajunan malem arè samangkèn ngèstowaghin kasokanèpon kaluwarga besar è ka'dinto. Samoghâ'â kalabân ngèstowaghin pa-ponapa sè èkasokanè sareng tuan roma, malar moghâ kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya kantos akhèrat, sè bhunga è dhunnya, bhunga neng akhèrat, bân tantona ghu'-lagghu' èako dhâddhi ommat èpon Ghustè Kanjeng Nabi, asareng maso' sowarghâ, asareng orèng-orèng sè patot bân pantes maso' sowarghâ. Amin. Salatullah wa salamuhu, samoghâ tetap tercurah limpahkan pada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor sadhâjâ para kaluwarga èpon, sadhâjâ sahabat-sahabat èpon, tor jhughân sadhâjâ palanjut perjuangan èpon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kapra di tengah-tengah masyarakat. Mènabi bâdâ kaluwarga besar, pas bâdâ tambâ'ân na' poto, ka'dinto bâdâ acara akadhiyâ malem arè samangkèn. Molang arè, bilâ ampon rajâ walimatul khitan. Kaulâ ajunan para rabu ampon ngaghâli bagaimana kaulâ ajunan mendampakkan na' poto Bilâ kaulâ ajunan ka'dinto ampon melangsungkan akad nikah, bhâghus sè binè' maupun sè lakè', ka'dinto yang tertanam dalam hati adalah tidak ada lain, terro andi'â na' poto. Kenapa demikian? Akadhiyâ ampon diinformasikan bagaimana terrona Nabi Zakaria sè abit ta' ghâdhuwân pottra sampè' seppo. Rajina jhughân ampon dâpa' ka usia menopause. Rajina ampon dâpa' ka usia sinnul ya'si. Ca'èpon èlmo kedokteran ampon la ta' bisa andi' na' poto polè karna la'as ampon tidak produktif. Tapè ternyata para rabu, Nabi Zakaria ka'dinto mator dâ' ka Ghustè Allah, anyo'ona generasi pelanjut yang dapat memperjuangkan, melanjutkan perjuanganèpon beliau dan melanjutkan perjuangan sesepuh-sesepuh beliau. Artinya apa? Kaulâ ajunan ka'dinto mendambakan na' poto bânnè namong sakadâr lebur ka na' poto. Tapi ada yang lebih didambakan dari itu semua, èngghi ka'dinto ma'lè bâdâ sè nerrossaghi perjuangan. Alhamdulillah, malem arè mangkèn nèka tuan rumah sè ngonjhâng dân kaulâ asal èngghi ka'dinto niyaddhâ nyalamettè sonnat. Tapè alhamdulillah, bâh, bâdâ tambâ'ân polè. Teppa' ka sè cè' merdhina panèka. Bâdâ tambâ'ân polè, akhèrra malem arè mangkèn, bâh, molang arè. Jhâ' nambâ'â polè, bâh, ngandung, dâ' masalah. Ya, napa? Kaulâ kan la mator ka panjhennengngan pangajiân-pangajiân bahwa mari kita balas kematian ka'dinto sareng kelahiran. Karna ri'-bâri'in bânnya' rèng matè, torè bâles kalabân kelahiran. Nèka cocok, kan? Langsung duwâ' sè salameddhin, berarti madrasah-madrasah sekitar ka'dinto, pondok pesantren-pondok pesantren sekitar ka'dinto, ka'dinto para rabu, abâk aman. Aman ponapa? Aman dari gulung tikar. Mè' bisa, morèdda la bânnya' persediaan. Torè, sebagian dhâng-ngodâ. Bagian bâbinè', persiapkan diri untuk ngandung selanjutnya. Jhâ' rèng tana salu. Jhâ' rèng tana kahu, tana salu. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mara kabin, mara dhuli andi' ana'." Kan saka'dinto. Kan pernikahan ka'dinto para rabu tojjhuwânèpon sala sèttongnga ponapa? Waraja naslin darri, adalah berharap andi' na' poto bhâghus. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, odi' bâdâ neng alam dhunnya, odi' nyaman bâdâ neng è mandhâlâ panèka, aponapa ma' lebur ka na' poto? Dhâri sakèng lebur ka na' poto, tadâ' carètana orèng bâbinè' ka'dinto jherrâ ngandung makè sakè'. Tanya'aghin, orèng ngandung rè lesso, lesso. Rèng lahèr rè sakè', sakè'. Tapè ngandung polè. Ta' jherrâ ngandung. Anapa ma' ta' jherrâ ngandung? Jawabanna sèttong. Cinta ka ana'. Anapa ma' cinta ka ana'? Malè bâdâ pelanjut perjuangan. Yang lebih spesifik polè, ka'dinto para rabu bâdâ ulama sè menjelaskan, anapa manossa ka'dinto ma' lebur ka na' poto. Carètana saka'dinto. Adâ' carètana manossa nèka adu'a malarat, nah, malarat, malarat, angghep tadâ'. Mon ghun bâdâ ghi' bâdâ tong duwâ', an-nadir kal ma'dum, bâdâ jhârâng nèka berarti padâ bân tadâ'. Adâ' carètana manossa nèka sè kabhuruwâ matè, bhender? Nah, sip. Berarti adâ', ya. Makè bâdâ sèttong, kèng malarat, cora' tadâ'ân. Hah? Dhimèn bâdâ para rabu sapanèka. Sèra, Rabi'ah Al-Adawiyah. Rabi'ah Al-Adawiyah ka'dinto pernah adhâbu, "Lau wajadtul mauta yuba' lasytaraituha." Jhâ' sakènga patè rè èjhuwâl, engko' sè mellèya kadâ'. Bâjâ' ro-nèro, tenang. Tenang, ya, bâjâ' ro-nèro. Dhâr ghi' lanjhâng omor, sampèyan. Dhâr sehat walafiat. Kèng pèrengngaghin. Rabi'ah Al-Adawiyah nèka dâ' remma, ma' cè' kabhurun samatèya. Kerrong ka Allah. Dâri kerrongnga ka Allah, Rabi'ah Al-Adawiyah nèka mon abhâjâng sobbhu ngangghuy wudu maghrib. Awudu maghrib, asolat èangghuy sampè' sobbhu. Mon ghulâ bân empèyan la ngalto' bârâmpa kalè kento' molaè dâri maghrib. Mon èghun kento', makè sè rajâ'ân bân kento' kalowar. Èngghi. Wudu maghrib èangghuy sobbhu. Mon ghulâ bân empèyan, bhâjâng sobbhu ngangghuy wudu sobbhu. Lah iyâ marè la. Bahkan dhâng-kadhâng sobbhuna para' ècocco'a sip. Berarti pengalaman, ya. Ghulâ ghi' buru ghun mancèng, ternyata èjâwâb sregep, sèpa' rèya berarti. Berarti para' segghut ècocco' ajâm. Bâdâ sè ngangghuy buha. Asobbhu bâ duha. Berarti la cè' tèngghina arè. Ampon tèngghi satombhâk arè. Buha. Asobbhu bâ duha. Bâdâ sè ngangghuy bhâjâng jama' tompo'. Èhona, Ka', kènè', Ka'. Èhona, Ka', kènè'. Ta' osa èho marè, Ka'. Ta' osa jâ'. Ya, nyaman lah. Bâdâ sè ngangghuy jama' tompo'. Apa jama' tompo'? Apa ta' abhâjâng sakalè? Ajâriyâ jama' tompo' nyama. La po-tompo'. Aduh, lesso. Èngghi? Rabi'ah Al-Adawiyah ka'dinto. Ah, yâ bâ polè, Ka'. Lè' sè ghi' buru, Ka'. Sè ghi' buru, sè ghi' buru. Sip. Ah, dâ' iyâ, nyaman la. Aroko' la, roko'. Tangghung ko' la, nyaman jâ' sonna. Nyaman sonna. Kèng mon ka ghulâ, mon usus apidato jâ' bherri' èho. Mon èyon rèya kodhu. Polana asowara-sowara dâ' iyâ ro, dâ' iyâ ro. Nèka kanca kabbhi nè. Rèng Karanganyar. Èngghi. Pon. Para rabu sè Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto dhân kaulâ sareng panjhennengngan ampon ngaghâli Rabi'ah Al-Adawiyah ka'dinto orèng sè cè' semman ka Allah. Betul? Dhâddhi makè matè èkabhuto. Anapa? Dâri kerrongnga ka Allah. Kaulâ tanya ka empèyan, empèyan mon kerrong berarti kabhuru ta' kabhuru sè tatemmowa? Kabhuru, nyaman la kerrong. Enga' empèyan kerrong ka kaulâ. Iyâ, ghellâ' ra, ghellâ' ra. Angghep ghellâ' jhubâ pajur, yâ. MTB, matabâr. MTB, matabâr. Empèyan kerrong ka kaulâ. Kabhuru sè tatemmowa. Ini dâteng Kè Muslim. Ya, ya, ya. Padahal kok la ngakan. Jhâ' kerrong. Bhender. Enga' empèyan para rabu, mon kèng jhât kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ca-kanca ghi' buru maos shalawat. Jam'iyah Hadrah Wali Songo dâri Karanganyar panèka. Sampèyan sampè' Brebes mili. Adis-tridis aèng tèngalla kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi. Berarti kabhuru. Berarti mon kabhuru terro tapangghiyâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ka Kanjeng Nabi empèyan kerrong bisa bertemu secara fisik, bisa tatemmo, bisa secara ta' fisik. Kalabân dâremma? Amèmpè. Oh, kèng larat, rè, kè. Larat. Mon tompa' ap-sap, iyâ. Iyâ, dâremma sè amèmpè Kanjeng Nabi, dhu jhâ' olon ta' ètemmo. Sokona sè binè' bâdâ cèthagghâ sè lakè. Sokona sè lakè bâdâ cèthagghâ sè binè'. Dhâng-kadhâng rebbhu'ân bhântal guling ghâgghâr, mah. Tèdung ta' maca bismillah kan? Tèdung ta' wudu, dâ' emma'a. Ta' bisa, nèng. Nabi Muhammad nèka bersè, soccè, ghântheng. Dhâddhi sè ètemmona sè soccè. Yâ, kadhâ' apa? Marè nèngghu sinetron bahanganga. Yâ, jin ifrit, jin. Atau mau ap-sa'ap. Wuh, kajâ sè anganga. Hah? Hah? Èkowa. Ap-sa'ap, ap-sa'ap. San la mella' waktu makalakèn. Dilakèna la èangghep ap-sa'ap. Rèng Mandala tadâ' carètana sè kabhuru matè. Betul? Coma para rabu can rèng Mandala, engko' lanjhâng omor terros rè dimma sè nemmoè, ko'. Paghun èkonè'è bân malaèkat. Antara omor 60 ka 70, "A'maru ummati ma baina sittina was sab'in." Omor tang ommat rè sekitar omor 60 ka 70. Lebbi 70 jârèya berarti la antik. Kèng nya'-kabânnya'an mangkènan ètolong ghi' ta' omor 60. Ri-bâri' rowa. Ghi' bâktona sep-sap rèng matè rowa. 40 ètolong, 50 ètolong. Seppo-seppo adâ' nyaman. Ijâ rèng matè nèko ta' tartèb, Ka'. Sè tartèb rè rukun wudu. "Alla yuqaddima udwan ala udwin." Oh, mon matè ta' tartèb. Matè nèka ta' padâ bân rèng namen padi. Mon rèng namen padi, panjhâ' ta' kèra èarè'. Tèngghi sakonè' ta' kèra èarè' mon biru. Èpakonèng ghâllu sandhâ towa, buru èarè'. Arowa nyaman manjhâ'. Tapè mon matè, padâ bân rèng namen nyèyor. Bârâmpa rèng namen nyèyor? Kadhâng bâluluk sè nè'-kènè' ghâggâr kadâ'. Bâji' sèdhâ. Nas-panas arè ghâ' mangkèn, ès degghân. Sè dhâ-ngodâ èpatoron. Sè towa ta' lem èpatoron. Adâ' rèng nangghâ' mantan. Padâ bân nèka ampon. Lah, coma can rèng bâdâ. Bilâng, "Ko' pas mon pas matè? Ko' mon pas matè? Sapa sè ngèrèmna Fatihah?" Lah. Sapa engko' sè ngèrèmna ghânjhârân Qur'an? Sapa engko' sè abâ'-rebbâ'na? Ko' mon pas matè? Mon ta' andi' ana', maka pas terro andi' ana'. Jadi begitu. Mon andi' ana', jangan disia-siakan. Disyukuri. Kalabân cara apa? Lahir langsung kenalkan kepada Allah. Bagaimana caranya? Adhâni kopèng kanan, iqamati kopèng kiri. Mon parlo, bâktona lahir, binèna ka'dinto, toghuwi. Bidan nyothok, nolongè nyothok. Èng sothok kalowar, jhâ' sothok ka dâlem. Iyâ kan bâdâ iyâ rowa. Bâjâ ghulâ marè bhender. Èngghi, ana' nomer bârâmpa, na'? Bi' bidan. Torè, ra, nolong nyothok. Iko, ah. Kèng pakalowar, ra, jhâ' sothok ka dâlem. Iyâ, kè lakè' nè kan biasana tidak bertanggung jawab. Aghun ko' roko'an è romana bidan. Roko' nè ngala' sè ojhângan. Ètanya'aghi, "Ma' bâdâ dinna' bân, Lè'?" "Adhu, tang binè lahèr, ah. Tao ko' posang." Ma' bâdâ posang abi' roko' du tèpak. Bânnè posang, sang maposang, jârèya. Tanya ka bidanna, "Dâremma, Bu?" "Aburu ta' langkong, Pa', ghi' buka tiga," kowa. "Sampè' bârâmpa, Bu?" "10, Pa'." "Ta' ollè nolongè mokka'." Wah, bânnè bâjâna neng-enneng, pon. Lakè'-lakè' rè pajhât ngono. Oh, mon binè'an dâ' ngampèyan kènè. Duh, rajâ berjuang sampèyan kènè. Ya Allah. Rèng sowarghâ sampèyan, Bu, kor jhâ' mi-ceremi. Sowarghâ sampèyan, Bu, aku sowarghâ. Pokokna jârèya. Jauhi tello' nga. Ngacepper, ngacepek, ngacopok. Sowarghâ sampèyan, sowarghâ. Mon lakèyan, tanja ta' patè bânnya' bânta. Jârè ngaroko'. Mon binè'an kan ganggu. Jadi tadâ' sè anu, bânta lolo, wah, bânta lolo, ta' demam, Bu. Bung nyambung ro ta' temmo dâremma. Tapè ta' arapa, ta' masalah. Rèng binè' pajhât kodhu bânnya' bântana, polana apolonga bân na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' mon atanya-tanya, mon ta' ghâlâ dâpa' ka Ramo Gasèngnga ta' marè. Sapa sè ajâwâbâ? Mon bânnè embu' sè ceremi. Kèng ceremi ghânèka angghuy kaangghuy ana', jhâ' angghuy ka lakèna. Mon èangghuy ka lakèna, kanèserrè arowa ampo obân ghi' ta' seddheng. Sèra sè aberri' informasi? Nabi Daud. Sèra Nabi Daud? Abana Nabi Sulaiman. Du'ana, Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udzubika min arba'in. Ghustè, abdhina nyo'ona empa' kabhâghusân, jhâuwaghi dhâri empa' kajhubâ'ân. Sala sèttongnga sè bâ'-jhubâ', "Wa a'udzubika min imra'atin tusyibuni qabla waqtil masyib." Nyo'ona jhâu dhâri orèng bâbinè' sè maobânan abdhina sabellunna dâpa' ka bâktona. Dhâddhi, mon obân ta' seddheng bânnè kèng amaèn è bâbâna kan kalampok. Kèng èsengnga' binèna. Pangoca' masara kèyaè. Mon neng-neng soro morok. Morok rèya, mon pas èyalem malolo, bâdâ ollèna. Sabâ' tes-kotes nè sakonè' rowa. Yâ lakè'an jhâ' ngala' nyamana malolo. Bâlânjhâna pasèpa'. Ta' iyâ, Bu? Wah, ngamok la. Dan arep dâ' iyâ narè kok. Ngamok ro la. Aro marèn ngormana jârèya la. Bâlânjhâna pasèpa', ayo, yâ. Siap. Mon binèna terro serra'a, dandani, yâ, Bu, yâ. Bâlânjhâin. Mellèyaghi beddhâ. Bhender? Skincare. Mon ta' andi' care-care. Mellèyaghi, mellèyaghi. Mon la ta' andi' pèssè, mellèyaghi Viva ro. Soro pel-tapellaghi, dhi. Mellèyaghi bu'-embu' sè cè' towan mon beddhâ anu kan napa. Ngoca', ngoca', Bu, san la marè pel-tapel, pas ngoca' ka lakèna. Yâ, la marè ècèt, Bu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Muhammad Izzul Marami, Muhammad Azam Al-Farisi, mangkèn sudah diperkenalkan kepada Allah dan Rasulullah. Kalabân cara maosaghi sholawat. Ada nama Nabi Muhammad sudah terdengar di telinganya. Mon sakèka panèka la rajâ jârèya. Sè khitan jârèya, la rajâ. Sakèka rè kènè'-kènè' buru mendengarkan. Mangkana kaulâ minta tolong dâ' ka tarètan Ferry bân Ibu Rahmatillah. Sènga' jhâ' pangèdhing hal-hal sè ta' saè, karena dia akan merekam, èsempen di otaknya, mindsetnya, man. Sabâ' è ka'dinto èrekam, ghu'-lagghu' san la towa pas èpakalowar. Mon parlo mon enga' mangkèn nyarèyaghi MP3 Al-Qur'an. Sambi pèrengngaghi pamèreng-pamèreng sè kènè'-kènè' jârèya, sè kènè' jârèya, sè kènè'. Sè kemma sè kènè' rè? Apa Azam apa Izzul? Sè kènè' jârèya Azam pangèdhingngaghi Qur'an. Terros MP3 Qur'an. Yâ, mon sè cè' sèpan, eppa'na bân-embun maca dhibi'. Bânnè, wah, padâ bân sè rowa, rowa. Apa, rowa? Entar ka kobhur nembun, rowa. Wah, èberri' Yasin kèng ngangghuy HP, rowa. Yâ, Bu, arè ko' HP ollè mellè dhibi' jârèya. Enjâ' ko' ta' otang, enjâ'. Yâ, Bu, èdingngaghi, yâ, Bu. Yasin, ko' kèng ta' tao sè maca'è, ko'. Siya, orèngnga bân surban. Maca Yasin ta' tao. Can ghulâ, kèng, nèka mon mungkin mangkèn ngghi, mangkèn ngghi. Taon 2021 mungkin, mungkin lah, mungkin. Ini adalah bahan lelucon. Tapi buktikan 10, 20 tahun yang akan datang, itu terjadi, Pak. Sè lambâ' kemungkinan tidak terjadi, sekarang terjadi loh, Pak. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mangkèn tanpa sadar, seluruh tugas kita itu sudah di-handle oleh HP. Silaturahim, apa can HP? Tantar jâ' orèng la. Bâdâ ya? Arè? Paham? Eppa' bâdâ è roma, Pa'? Dâ' keppan. Arapa? Yâ enjâ', bâdâ enjâ'. Bâdâ. Embu' bâdâ. Iyâ, iyâ ko' mangkadhâ. Eppa'na ta' kaè ongghu. Anapa mon ghun informasi? Arapa maghi entar? Mon tadâ' kè? Yâ parjuwangan jâ' la keppa'an bân embun. Mon neng terro barokah. Barokah jârèya buru bâdâ mon bâdâ parjuwanganna, kè. Indonesia. Yâ, biyasa jhâ' acarana na'-kana', yâ pokokna na'-kana' usah, pokokna embu'en jhâ' nangès. Pon, lanjut ghi. Qur'an èyangghuy nèka, pon. Bânnya' orèng maca Qur'an èyangghuy nèka, pon. Betul? Tugas kantor nèka, ajhâr nèka, ngajhâr nèka, pon. Daring. Malarat tatap muka mangkèn. Kèng mon Pamekasan la molaè ngandhâng tatap muka. Karena PPKM, kita bilâ marè PPKM lo kana. Ma' èghu'-ghâggu' bân Jokowi bân minggu. Satèya sampè' tangghâl 6, ya. Marèn tangghâl 6 jârèya la mundur polè. Tao. Apa-apa. 24. Arapa jhâ' pas sataon sakalè, ta' katomanè. Èghu'-ghâggu' dâ' ko' madâlâ gherghedhen. Padâ bân MC-na, anu, ro, MC-na mon imtihan, aram ghâliyâ' jârèya ngèdingan. Penobatan bintang tauladan. Dia lahir dari satu desa yang sejuk. È dimma Madhurâ sejuk? Jhâ' makè mandhât la ya' kolot. Jhâlân apa ro ghi' buru? Can ko', dâ' emma' arè can. Perjuangan ongghu. Barokah can ko'. Mon jhâlânna nyaman, kèng dâ' iyâ nurun. Can ghulâ. Ghulâ katon duwâ' burung. Ara, apa mon ghâgghâr, can. Sè toro' kalèbunna. Wuh, kalèbunna bânnè la. Santa'an bân na'-kana' ngodhung. Jhâ' ma' pot ngèpot dâ' iyâ kalèbun dâ'. Hebat, Pak Mudelir, can ghulâ. Ghulâ ngoca' ka sopir, "Jhâ' tabâng jârèya. Acona'aghi ngandi' èlmona jârèya." Atanya, "Ma' santa', Pak Bun?" "Jhâ' la bhânar, kè. Wilayana pon." "Oh, iyâ, iyâ, iyâ," can ghulâ. Kaloppaè ghulâ. Oh, mon sopir ghulâ, kè, buru. Apa arè iyâ, can ghulâ. Sejam setengah asli. Ghulâ marèn kol 12 sè bâdâ istighasah. Dhâddhi kodhu toron 10.30. Iyâ kan sejam setengah dâpa' ka roma. Kol 12 bâdâ istighasah. Berarti kurang setengah jam lah. Iyâ, jam ngojam. Jhâ' ghulâ la parjhânjhiyân ka kèyaè bâjâ. Iyâ, sampèyan ma' ta' dhuli molaè. Pon, èdingngaghi. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, paham ta' paham malem arè mangkèn nèka, maaf ghi, ta' napa ghi? Ta' napa ghi? Paham ta' paham, jujur ta' jujur, kabbhi rè termasuk musleh. Termasuk musleh. Kala derajat ka sè kaduwâ, ro. Muhammad Izzul Maromil. Dhâddhi mon orèng nya' dhusana kadhâ' bâ'-abâ'na, kala ka rèng ta' patè andi' dhusa. Aro. Ambiyâna napa ka kanto? Mon ta' kèng parlona rowa. Lho, pakellar kèyaè pesantren, pengasuh, kèyanan. Hah? Adâ'. Capo' azam jârèya. Nè'-kènè' kèng marèpotan orèng. Paham? Ini pembelajaran, loh. Dhâddhi, mon orèng ta' patè andi' dhusa, èladhinè bân Allah. Makè orèng ghujur kabbhi rèya. Awo, nyongngo' jhâlân tè. Kadhâ' ghi' buru. Tapè makè berrâ', jhâlân ayut-liyut kadhâ' rowa. Acora' Bogor. Tapè ghârâ-ghârâ nèka, orèng sè ta' patè andi' dhusa, lobâr kabbhi, èladhinè kabbhi. Dhâddhi, mon orèng ta' patè andi' dhusa, lebur kabbhi, èladhinè kabbhi, aghâlghâl kabbhi. Dhâddhi, Wali Songo, ghuru, kè, Wali Songo, Asta Tèngghi, Bâto Ampar, ghuru. Ghâruwa, berarti orèng-orèngnga Allah sè ta' patè andi' dhusa. Mangkana sampè' sobung omor, pagghun ghi' èentarè orèng. Lah, berhubung abâ' jhâ' dhusa malolo. Ghi' odi' dâ' rèng namoy. Iyâ bâdâ kèng ngampongnga kopi, dâ' iyâ rowa. Ghun entar dâ' matadâ'. Mon tadâ' ma' tadâ', bâdâ. Kadhâng ma' nagi otang, dhi. Tapè mon nèka, jhâ' orèng èladhinin. Oleh karena itu, ayo bersè'èn. Ghulâ sampèyan panèka dhâri dhusa bersè'èn. Ghulâ bân sampèyan ka'dinto jhâ' nya'-bânnya' sala ka Allah. Karena nèka mangkèn ghulâ bân sampèyan èberri' pelajaran bân Allah secara tak langsung. Kèng sakejjhâ' aghi', wahai tarètan Ferry, dhâmma Ferry nè? Adhu, na' tèdung. Dhâddhi kok abân ta' abân saprè kok. Wahai saudara-saudara. Yâ, mon tuan rumah la tadâ'. Padahal, wahai saudara-saudara. Bâjâna ko' malaè ka eppa'na kembun. Wahai Ferry yang entah ada di mana, Muhammad Izzul Maromi nèka, wahai Ferry, aghâbây polè palèng rèya. Ngarangè dhing tang bhântar ghi' buru, wah, langsung, wah, ngoca', "Siap!" Oh, alhamdulillah. Aro. Wah, wahai Ferry. Marèna ana'na sampèyan lè jâ-rajâ, jâ-rajâ, rajâ. Lè pas kennal bân lingkungan, sella kennal ka lingkungan, baru wah bertemu bân dhusa. Ngastètè jâgâ. Bhender, ghi? Karena memang tugas orang tua itu menjaga fitrah anak sampai ghu'-lagghu'. Kan lahir fitrah. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Bân-sabbhân ana' bâji' sè lahir ka'ènto lahir soccè. Dhâddhi apa jhâ' eppa'na bân embu'na? Padâ bân lambâ' mon sampèyan ghi' kuliah bâdâ teori nyamana teori tabula rasa. Teori tabula rasa. Mon sè kuliah-kuliah neng fakultas pendidikan tao rèya. Sampèyan ma' tao? Ngèdhing ko'. Ngèdhing. Teman kuliah, iyâ lambâ'. Ta' terrossaghi. Yâ, jhâ' ghun apidato, ma' dâlân titel ghi-tèngghi. Jhâ' iyâ pagghun yonjhâng terros satèya. Maghi profesor, pagghun jhâ' abisna ta' kèra tamba. Ompama ko' pas doktor, jhâ' abisna tamba. Ta' kèra la ghun pagghun. Dhâddhi, nang dhu arapa maghi al-sakola la neng-neng. Mon dosen, parlo, matèngghi. Kenaikan tingkat nyaman. Mon ko' kenaikan tingkat, jhâ' rèng jhâ' la naè' malolo, yâ. Teori tabula rasa. Bârâmma? Padâ bân kertas kosong. Sret. Ngala' pulpen konèng. Konèng, Pak. Èberri' pulpen mèra, dhâddhi mèra. Ka'dinto Kanjeng Nabi lambâ' la adhâbu, "Fa abawahu yuhawwidanihi, au yunassiranihi, au yumajjisanihi." Maka apa ca'na eppa'na bân embu'na? Èpadhâddhi orèng Yahudi, èpadhâddhi orèng Nasrani, èpadhâddhi orèng Majusi, èpadhâddhi orèng bhendher, èpadhâddhi orèng ta' bhendher. Apa ca'na? Kèng ma' ta' nyebbhut Islam èngghi Kè Musleh. Ma' nyebbhut Yahudi, Nasrani, Majusi. Paham, ghi? Ghellâ' kan kalimat, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Setiap bayi yang lahir itu dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fitrah itu Islam, Ma'. Fitrah itu Islam. "Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Fitratallahi allati," itu Islam. "Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha." Islam, fitrah itu Islam. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka hakèkatta molaè lambâ'-lambâ' la marè mengikat perjanjian. Perjanjian apa? Asyahadat ka Allah, ngakonè jhâ' Allah panèka Pangèranna. "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Lambâ' ghulâ bân sampèyan pernah èjâgâi lambâ'. È dimma kennengnganna? Ko' padâ ta' tao kèya jhâ' nya-tanya'an. Padâ ta' tao, eppa' embu' marè jâgâi. Èberri' parsaksèyan. "Eh, engko' rè Pangèranna bâ'na?" "Èngghi, ajunan abdhina nyaksè'è, ajunan Pangèranna. Ajunan Pangèran abdhina." Lah nèka sè pas dhâddhi saksè. Jadi kita dulu pernah bertemu Allah secara langsung. Di alam mana? Zaman azali nyaman. Bilâ? Ko' ta' tao, ko'. Pokokna marè lambâ' dâ' iyâ la. Informasi. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn bilâ maca syahadat kan sanèka. "Asyhadu, saya bersaksi Padahal èkoca' bersaksi mon marè ngabâs. Mon ta' ngabâs, masa' bersaksi? Ayo, bârâmma? Wah, kamma Kè Musleh, ma' saya bersaksi. Jhâ' rèng empèyan ta' toman ngoladhi Allah. Bilâ ta' toman ngoladhi Allah? Marè la. Bilâ? Sè ghi' bhuru jârèya. Qalu bala syahidna. Lambâ' la marè tatemmo bân Allah, la marè bersaksi. Mangkèn nyar-nganyarè, nyar-nganyarè persaksian. Mangkèn bâ' sampèyan ngoca', "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nèka aghâma ghulâ bân sampèyan aslina fitrah. Kèng eppa'an bân embu'en sè ta' ghenna. Pas èpadhâddhi rèng Kristen, pas èpadhâddhi rèng Majusi, pas èpadhâddhi rèng Yahudi, pas èpadhâddhi orèng sè ta' nyembâ apa sakalè. Bâdâ jhât lakar, teppa' ka orèng la wala, wala sholla, wala shoma, wala zakka, ta' tomana zakat, wala akela. Apasa ta', ma' ngoca' wala akela Kè Musleh. Ngoca' orèng bânnya'. Bânnya'. Bilâ Kè Musleh? Akemmè maèn seltè'an. Ngètek nèng ebbhâkka pickup, terus berkemè. Sambil lalu manjang, pas diselti'. Tanpa akila. Langsung maso' ka bârung, ngakan ring-ghuring. Arèya lakè'an, mon binè'an ta' kèra. Arapa? Apana sè seltè'? Ah. Mangkana binè'an pas ngoca', "Kabâlâ, Kè Musleh. Lakè'an kènè' soro jhâ' ko-mangko. Angko napa? Dhu jhâ' mon akemmè ghi' osa tegghu'i." Apa jhâ' tegghu' ra lècèr-kalacèr. Kan istinja' bân bâto panèka andi' lakè'an, mon binè'an ta' ollè jhâ'. Apa? Wassalam. Mon pas ngangghuy bâto. Mangkana mangkèn nèka bâdâ teori fikih kontemporer, ta' ghi? Kè teori fikih kontemporer napa? Ngangghuy tisu. Sè penting bisa ikhlas, anu, narowa kahananna bisa èlang, ikhlas, jadi al-qal'u bisa mencabut dan bisa menghilangkan bekas. Akadhi nèng pesawat, rowa. Bâdâ aèng, rowa, jhâ' tadâ'. Jhâ' engko' lambâ' ghi' ta' tompa'an pesawat taon 2008, pas numpa' pesawat. Panga'-lènga'an. La karè kalowar. Apa? Bârâmma. Bârâmma. Entar. Sè ghi' ka Mekka pertama taon 2008. Entar ka pèdhâ ghulâ pagghun, srit. Dâ' iyâ. Ah, ai. Dâ' remma. Pas bâdâ tisu è bâbâ. Ya, dhu, lèlèt-bulèdhâghi. Ta' samporna jâ, yu. Nyamanan nèng Mandala. Dhu, mon è Mandala, jhâ' aèng cè' bânnya'na. Tapè akemmèyan manjheng maèn seltè'. Kok ma' lesso. Èdingngaghi, èdingngaghi. Wahai para lelaki yang sering main selti'an. Dhâbuna Kanjeng Nabi ngastètè katès-lettèsna kemmè karna ghânèka adzâb kobhur sè palèng sara ghu-lagghu. Ta' la ngètèk? Dâ' remma la kana'. Ètètè makè jârèya ghu-lagghu jâ la polè. Mangkana, ghânèka sè pèlè bân sampèyan. Makè la, anu, in-mainan. Torè, mon ta' parcajâ. Èdingngaghi. Torè. Jâwâb, ghi. Ongghuwân. Sampèyan mon mellè motor bân tor-motoran, ango'an tor-motoran napa motor? Sip. Mon è dhâ'ârâ jân-jhâjhânan apa jhâjhân? Sip. Mèlè napa sampèyan antara tellor bân lor-telloran? Pagghun lor-tellor. Ma' lebur ka in-mainan. Ma' tadâ' sè mèlè tellor. Berarti èman ka lor-tellor. Bhender. Apa ghu'-lagghu', apa maè tètè, mes-mes jâ' la pola. Ambu, ambu, ambu. Jhâ' maèn selti'an. Padahal ghâruwa mon akemmè sanèka, al-istibra' minal baul. Binè'an jhâ' ngabâs ghulâ ghâllu, nondhu', ghulâ ghi' malana lakèyan. Empèyan mon akemmè. Lah. Malè ta' peddhâng ka binè'an. Empèyan mon akemmè. Kan toju', Guru. Ghi, toju'. Mon akèla' rowa, pèrèt. Bâ' neng-neng, ko. Cè' biyasana. Teppa' ka bur-lebburna ngararè. Ya, ini lagi, pèrèt. Pèrèt sambi aderham. Aderham. Ah, karowa. Ah, iyâ, iyâ, iyâ. Dhâddhi, pèrètan ro bhârengngaghi. Teppa' ka bur-lebburna bân, Bu. Dâ' iyâ. Sella kabbhi akèra tadâ', kèla, Pa'. Ghellâ'. Ngartè, kan? Anapa ghulâ ma' nerrangngaghi nèka? Hokom rèka. Mon hokom soro terrangngaghi, bâjât. Soro jhâ' top-totopè mon hokom. Imam Syafi'i rowa pas tao ka haid, ma' pas tao ka nifas, tao ka istihadhah. Pola mè' pernah haid. Ta' kèra jhâ' ollèna istiqra' rowa, penelitian kabinè'an. Dhâddhi dâ' todus jhâ'. Balalul farji èbahas. Farji rowa kan arowa andin rowa, aro? Aro kan bâdâ becca-beccana. Èbahas bân Imam Syafi'i. Bârâmma hokomma beccana farji? Dârâmma mon kaputihan? Masa Imam Syafi'i tao kaputihan? Apa? Bârâmma? Mon binè'an jârèya makè ta' abhâjânga kalabân alasan haid, dâ' masalah la. Mon kobân bândhâ, mah. Ta' abhâjâng, ta' ngennèng. Iyâ, ta' ngennèng. Mènjhên apa? Nih, bener, bener, ghi? Ayo. Oleh karena itu, ghulâ bân panjhennengngan, ayo, nga' mangkèn panèka, sè andi' ana', sakejjhâ' aghi' Izzul bân Azam bhâkal tao ka dhusa jârèya. Lah, nèka dipertahankan. Lewat apa, Kè Musleh? Lewat empat hal. Tong, du'aaghi jhâ' bu-ambu. Èdu'aaghi dâ' remma, Kè Musleh? Ca' Madhurâ. Yâ, ca' Madhurâ ta' osa Arab-Arab. Allahumma ij'al, iyâ mon tao. Mon ta' tao. Jhâ' maca Yasin bhâi tol-topettol. Maca Waqi'ah tol-topettol. Wa ma Allah ij'al, ij'al. Yâ, bâdâ ghulâ parempan onèng noro' tahlilan. Sè adu'a lebur nèng. Allahumma allif bainahuma. Apa? Ba, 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 ba. Du'an mantan èbâca tahlilan. Orèng la matè ro. Èdu'aaghi dârâ akora. Akor bân sapa? Oh, bân malaèkat. Ma' ter-pènter rèng dinna' ko' ma' ta' dhugghâ dhissa ko' iyâ. Abba. Iyâ, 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 iyâ. Sakalangkong, sakalangkong. Malè akor bân malaèkat. Dhâddhi mon akor kan ta' èsèksa, yu. Bhender, bhender, bhender. Parembhâghân, parembhâghân. Heeh. Sambi Fatihah, Cong, malaèkat, Cong. Yâ, mbâ' bânnè thong-pettong bân malaèkat. Aduh, ya Allah. Mangkana, ghulâ bân sampèyan, ca' Madhurâ bhâi. Maghi adu'a, ta' osa asajâ'-sajâ' jâ. Kan bâdâ nèng è kètab ro, ta' ollè sajâ'-sajâ'. Kan bâdâ rèng adu'a ro, enga' nèng DPR apa ro, jupo, jâ' puisi. Wahai Tuhan pencipta alam semesta, di mana Engkau merapikan, du'a apa? Wuh, can malaèkat, pret. Mon ghun mojhi Allah, yâ torè. Kèng jhung-jhung ghullu. Padâ bân khotbah ro, Ka'. Khotbah Jum'at. Kan bânnya' è parkota'an khotbah Jum'at ngangghuy bhâsa Indonesia, yâ. Dâpa' ka politik. Dâpa' dâmma arè can. Dâpa' ka pèlèyan, dâpa' ka kriteria calon presiden bân bupati, arapa arè can ghun. Congo' sampèyan nèng tab-kètab, khotbah-khotbah, khotbah bulanan bâdâ. Ghuru congo', itu pasti adalah penekanannya kepada akhirat. Palanjhângan bhâjângnga tèmbhâng khotbana. Congo' nèng kètab. Jhâ' rèng mon terro mondhuk akabin. Kor la tao ngajhi ka Google, la pas morok. La pas trapas ta' ètemmo karo'na. Palanjhângan bhâjângnga tèmbhâng khotbana. Arowa mon jhâng-lanjhâng ghâllu, insyaallah ngèdhâ. Bhender, bhender, ya. Wal ngerruk. Bernganga. Akhirnya berjahil. Ngolpa. Pas dhâddhi petta. Kan bâdâ, ghuru, è dimma ro, ya? Wa, neng YouTube rowa. Sampè' èjâgâi bân kancana. Mayu samolèya. Mayu. Pas kerja. Eh, marè la, wah, la ghellâ'. Arapa? Lanjhâng ghâllu. Dhâddhi mon anu, ghulâ khotbah pakai bahasa Indonesia, bahasa Madura, kadhâng ghulâ ngangghuy, mon cè' èkasokanè. Tapè enten ta' lanjhâng ghulâ. È compo' soro ngangghuy. Èngghi, ghulâ pas ngoca' è compo' ghulâ. Sampèyan ngangghuy khotbah sè Madhurâ rowa. Èngghi, Kèyaè, malè ngartè. Ghi' ta' tobu' sampèyan ghi' ngèdingngaghi pidato ghulâ. La ngèdingngaghi neng YouTube ghuru la. Makè dâlâ ngalèlè kopèng sampèyan jhân ghulâ. Mon nèka ampon, tèghâl jhâ' jhâng-lanjhâng. Oh, sanèka, ghi. Èngghi, lapar polè jhân ghulâ. Mon marè Jum'atan lapar, mon marè solat Id lapar, ghulâ keburu sè ngakan orèng jhân ghulâ. Wuh, colo' jhâng-lanjhâng. Sebagaimana sejarah menyatakan. Lah iyâ, wong pidato sampè' ollè 10 lembar, 12 lembar, buh, apa rè? Palanjhângan bhâjângnga tèmbhâng khotbah, khotbah. Mon lanjhâng bhâjângnga, sèpa. Mon khotbana lanjhâng, bhâjângnga, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Apa? Arè nyaman kaburu. Jadi nyaman bukan menempatkan sesuatu pada bukan tempatnya. Jelas, ghi? Mon enga' mangkèn, makè 3 jam cocok, kor ta' lesso colon engko'. Ini mbiyan jhâ' ghulâ sabenta. Colon ghulâ kor ta' lesso. Makè 3 jam la masalah. Kor la kenceng mbiyan. Iyâ, mon mbiyan mesti kenceng, jhâ' rèng bâdâ rèng sabhârângnga jhâ'. Lesso, ngènom, sah. Katondhu, aroko', engko' makè la èbukka' dâ' iyâ bârâmma. Ta' jhâlâ akemmèyan ko' mon paè patadâ. Tadâ', yâ. Yâ, bâdâ sè rajâ, bâdâ sè kènè'. Apa bhidhâna, rè? Iyâ. Apa kèngèng duwâ'na rèya? Arèya tello'an. Apa ghi' bâdâ rèyana? Bhender, wah. Berbek rè ko' kalowar, wah. Mon empiyan katondhu, aroko', pettè'. Ter. Iyâ, mon. Pettè', mon. Pettè', mon. Mon binè'an, apana sè pettè'a? Nah, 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 adâ' la, yu. Mon bâdâ, mon ghi' bâdâ sampèyan, Om, yu. Tèmbhâng ko' ngèddhâ. Bân ngèddhâ. Yâ, mayu, pas tèdung bhâreng, Pak. Mon temmo lagghu' sobbhu. Abu Hawa, sobbhu bân duha. Pon, jadi begitu, jaga ini. Lewat jaga, lewat doa. Yang kedua, lewat makanan. Makanan dijaga. Harus halal. Kenapa? "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Bân-sabbhân dhâghing sè tombu dhâri bhârâng haram, ka'dinto ca'èpon dhâghingnga ka'dinto api neraka yang berhak untuk memakannya. Kèng dhâbuna Imam Ghazali, "Mon nyarèya sè cè' halal ghun sèttong. Napa? Bilâ bâdâ ojhân, pahadhângnga ka attas, pahanganga. Buru la cè' halal." Oca'na Imam Ghazali. Jhâ' dâ' budi rèng jârèya, lè. Mon rèya, mayu, mon ta'. Ghilâ, non, saporana, ghi. Aqua. Produk dimma rè? Kandhâ iyâ. Iyâ, ghâllu-ghâllu rè kandhâ iyâ. Arè produk dimma? Terus kemudian engko' sè èkakan. Èkakan ro bâdâ petsinna. Petsinna ro dâ' remma. Bujânna dâ' remma. Pas aro bâdâ dâ' remmana. Arowa è bâktona messa' rowa, ngastètè panjâ' najissa. Kandhâ iyâ kan? Dhâddhi mon saterro cè' soccèna ca'èpon Imam Ghazali, bilâ bâdâ ojhân nganga, ghu. Yâ ta' osa berrâ' kadhâ jârèya, jâ. Sè pentèng la ta' peddhâng bâdâ najissa, kakan. Sè pentèng la ta' peddhâng jâ' ollè ngèco', kakan. Silahkan, ndak masalah. Kenapa? Nahnu nahkumu bidz-dzawahir, wallahu yatawallas sarair. Kita ini menghukumi yang dhahir-dhahir. Urusan sè bâgiyân dâlem, Allah sè tao, jhâ' ro-noro kita. Ma' sampèyan mon marungnga ka bârung, paghi' ngoca', "Ta' langkong ghi, Pak, ghi?" Apa? Maso'a ka dâpor, bân ghulâ terro maso'a ka pakora'an, dâ' remma carana ra-kora. Ta' kèra bâdâ rèng aberri' ngakan ka sampèyan. Bhender? Kèng mon empèyan entar ka naghârâ lowar, katakan non-muslim kabânnya'an, dhâbuna Kè Maimun Zubair, jhâ' messennan dhâghing. Messen jhuko' tasè'. Anapa polana? Mon dhâghing tako' sè nyambelli teppa' ka orèng sè bânnè Islam. Kèng mon tasè' polana, aèng jhuko' tasè' ta' osa sambelli. Ah, dâ' iyâ. Nèka dhâbuna Kè Maimun Zubair. Kan mangkana ko' ghi' buru ngala' bhendheng, no. Yon, ghi' buru bhendheng. Bhendheng ghir papas, ya. Ih, ngala' dâri ghir papas. Iyâ. Empat ada, mi. Akaltus samakata hatta ra'saha. Aku makan jukut tasitnya itu, hatta ra'saha, sampai ke cithak-cithaknya. Empat tompes bi' ghulâ. Jadi, empèyan makè ta' entar ka anu, ka naghârâ anu. Pokokna tempat-tempat sè minoritas Islam, Islamnya nè sakonè'. Ompama, empèyan entar ka, maaf, maaf, NTT ompama. Bali ompama. Jhât ka'dinto bânnya' anu, Islam nèng sakonè'. Empèyan untuk menghindari itu, nyarè ko' tasè' bhâi. Wah, arapa? Polana ta' osa belli, jâ' bhâghus halal, wah. Bhâthang sè bâdâ nèng è tasè' rowa halal. Apa? Jhuko', kan bhâthang, rowa kan matè. Halal. Kakan pasèpa'. Mala mon jhuko' tasè' nèka, malè onèng empèyan. Ghâruwa teppa' ka hèwan sè palèng pèlak ka rèng ngajhi bân ka rèng morok. Arapa? Adu'aaghin, maca'aghin istighfar. Empèyan kan ngajhi mangkèn ka ghulâ. Ghulâ mangkèn morok ka sampèyan. Nèka mangkèn èdu'aaghi, èpènta'è sapora bân jhuko' tasè'. Jhuko' tasè' nèka kan ta' ghenna ghulâ. Padahal sè adu'aaghi ka ghulâ, ko' bhendheng rowa ghi' buru. Kèng bi' ghulâ èpatompes bhendhengnga. Kèng ghulâ mon teng èngan kadhâng ngoca' sanèka ghulâ, "Saporana yâ, Kè, ko' kèng cè' terrona ka bâ'na." Èngghi. Yâ kan bâdâ Sunan Derajat, Raden Qasim Sunan Derajat, nèka para rabu, ta' endâ' adhâ'âr jhuko' tasè' merek napa sanèka. Napa jhuko' tasè' ghânèka? Anapa? Karna lambâ' jâèpon pernah karem bâdâ è tasè' sè nolong jhuko' ghânèka. Dhâddhi na' potona soro jhâ' ngakan jhuko' ghânèka. Bâdâ sanèka. Mon ghulâ jhâ' rèng ta' toman ètolong jhuko'. Jhuko' apa bhâi? Ennos sè padâ, kèng san la ghellâ' celleng kabbhi ghighi. Kèng nyaman, nyaman. Bâdâ polè nyaman, anu, ro, kopètèng, ro, kèng penuh perjuangan. Wuh, loka kabbhi bâghi tanang. Tapè ta' arapa jhâ' nèng, biyasana mon bâk malarat perjuanganna, kadhung èkaollè, ro, kobâsa. Padâ bân nyèyor, ro. Ta' iyâ. Èpacenthal-centhal. È dâlem èparot, padâddhi patè. Yâ. Dhâddhi jhâjhân. Enga' rèng binè', rè. Rèng binè' mon ngangghuy aurat, aurat tatotop ngarèya. Buh, penasaran. Kan laris. Arapa? Membuat semua orang penasaran. Padâ bân naghâsarè. Naghâsarè ro kan ètotop. Aro penasaran, ècandhek kandhâ' ro. Polana ta' ètemmo essèna jâ. Apa ghedhâng? Apa nangka? Èbukka' kalambhina, ta' peddhâng jâ essèna. Salèma èbukka' kalambhina, kakan pas potthok. Duat! San ternyata pas è dâlem, ma' nyèyor, yâ. Dâ' emma' pèkkèranna empèyan. Ghulâ ghun abhânta saduhun. Sarabi. Wuh, ta' èkakan jâ' bân na'-kana'. Jâ' pas la abângkang tang-ghântangan. È roma mon tella', mon para', anu, para' tellasan, malem salèkoran pasa'an, asadhâka sarabi. Apa? Èghâbây ding-glindingan bân na'-kana'. Yâ, tang andi'. Can sè andi'. Arè bâgengko can andi' kèya, Pak. Arapa ma' èghâbây ding-glindingan? Ta' kalambhiyân. Mangkana, wahai para ibu, ngampèyan mangkèn raddhin. Lebur ghulâ. Oh, toto polè di tas ka bâbâ. Sepa' jârèya. Arapa? Rèng binè' rè fitna, yâ bâs di adâ' fitna, yâ bâs di budi fitna, yâ bâs di attas fitna, di bâbâ cè' fitnana. Mon lakè'an, ta' patè, jâ'. Yâ, sapa sè terro ka lakè'an? Makè alebbhârna ceremmet ngabâs. Apa polè pas alandu'ân, pas nganyap, ro. Lesso ngabâsaghi. Adâ' mon lakè'an. Aman. Mangkana Imam Malik, Imam Malik, madhab Imam Malik, bârâmma? Makè la alebbhârân, ghân kanto. Kalebbhârân di attasna to'ot, notop aorat mon dhin Imam Malik. Sè penting saw'atan sè è adâ' bân sè è budi. Urusan inti, sè penting jârèya totop. Jârèya mon Imam Malik. Mon Imam Syafi'i, lebbi tèngghiyân polè dâri bujel ghân to'ot. Ma' sapanèka, mon rèng lakè' jhâ' ta' patè katerro. Adâ', adâ'. Mon binè'an makè la atotop dâri rowa ghi' suwit-suwit. Suwit-suwit. Èpandeng pas ta' keddhep sakalè. Ma' ta' keddhep, bân. Malè termasuk pandangan pertama. Arapa? Ko' polana toman ngèdhing. Lakal ula wa alaikas tsaniyah. Nikmat bagimu pandangan pertama, berdosa bagimu pandangan kedua. Malè ta' maso' pandangan kedua, ko' pas ta' keddhep sakalè, di. Dhâ'ârân, marè pon. Tello', apa? Sambung du'a ka orèng-orèng soleh. Ènga'è. Sambung du'a ka orèng-orèng soleh. Ka Musleh. Sambung du'a ka orèng-orèng soleh. Ka Musleh padâ. Mangkana, ayo sambung du'a. Ghâlâ' malem mangkèn, sambung du'a. Kaulâ adu'aaghi empèyan, empèyan adu'aaghi kaulâ. Kaulâ bân empèyan ghi' bhuru la adu'aaghi na' poto panèka sè kaduwâ. Ghi' bhuru empon la èmaca'aghi panèka, èmaca'aghi panèka. Harapannya apa? Dhâr manfaat. Harapannya apa? Mandhâr barokah. Harapannya apa? Mandhâr nyereppa ka kolè'na, ka dârâna, ka dhâghingnga, sehingga ghu'-lagghu' andi' tauhid sè luar biasa, pangadhebbhâ ka Allah. Terakhir, sedekaen. Pasedekah, pasèpa'. Nga' malem mangkèn, ghâjâ' sedekah. Rèng-sabhârâng sè sedekahaghi. Malar buka sedekah ka'dinto alampet ka na' poto. Tha'atul usul tanfa'ul furu'. Ta'atta para bângaseppo bhâkal bâdâ manfaat ka na' potona. Sajân ta'at ka Allah, sajân bânnya' ibadana, maka sajân bânnya' manfaat ka na' poto. Sehingga napa? Tapana rèng seppo ka'dinto sangat dibutuhkan bân na' poto. Ta' bisa ghulâ, pon. Nèka la 10.30. Ghulâ sajhâm satengnga, asli cè' sajhâm satengnga, buru dâpa'. Kassa 11.30, ampon la èdhântè' orèng ghulâ, bâdâ rèng 3.000-an ka'dissa' mangkèn. Mimpin istighasah, kaulâ istighasah, mangkèn malem Jum'at. Bân parjhânjhiyân kaulâ ka panjhennengngan tèngghi, ghi. 8.30 otabâ 8.30 dân ghulâ ongghâ'â. Ternyata ongghâ 9.30. Ndak ada masalah. Oleh karena itu, sesuai dengan kontrak yang sudah diteken, maka 10.30 aku mau turun, bân ta' osa salaman ghi, lè' jhâ' abidhâ dân ghulâ polana langsunga. Kènè' sèrè ghulâ. Ghulâ jhâ' sakèng andi' sepèdana Sifa, ta' napa. Kèng ta' andi', ten. Oke. Dâmma la. MC, MC, dimma MC? Langsung du'a. Bânnè kèyaè du'a. Du'a, kèyaè. Bâh, sapa? Bânnè, èngghi, kèyaè. Abdhi, dah. Oh, iyâ, mayu. Oh, iyâ, amin, yu. Sokona jhâ' ngonjhur, yu. Ta' lebur jâ, yu. Ètèrèt bân malaèkat, pèlèghân bân marèn. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin, wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna wa auladana wa dzurriyyatina. Allahumma rzuqna wa auladana wa dzurriyyatina fahman nabiyyin wa fasahata hifdzil mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma faqqihna wa iyyahum fid din wa 'allimna wa iyyahum ta'wilal kitabi was sunnah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bhâten saos èngghi, abdhina polana tako' ta' nodor. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.